Helo, croeso i'r stream. Heddiw byddai'n chwarae DuckTales ar yr NES. Mae Emrys ar y ffordd. Mae fe'n mynd i neidio ar y voice call cyn bo hir. Ond fi'n keen iawn i trio gorffen y gêm yma mewn un go. Fi'n credu mae fe'n bosib. Fi'n mynd i dechrau ar pob un o'r gemau NES yma. Fi'n trio wneud ar normal, gallen ni wneud ar mod hawdd, ond mae just ddim gymaint o sialens wedyn, felly cool, fi'n mynd i bwrw mewn i fe a gweld sut ni'n wneud. So, y reswm fi gyda un headphone mlaen a un off yw achos fi really'n hoffi'r chiptunes y game yma, ond eto pan mae Emrys yn neidio ar voice call byddai'n gwybod i ymateb iddo fe. So, cool. So os fi'n cofio'n iawn, DuckTales 2 mae DuckTales 1 neu 2, mae un o'n nhw mae fe'n defnyddiol i gael arian i gallu brynu pethau. Mae'r llall, dwi ddim actually'n helpu gymaint o hynny. Felly, os ni'n gallu just checo os pwy bynnag sy'n gwylio, sy'n gallu just gael fi gwybod os mae'r lefelau sain yn okay. Just bod mae'n edrych fel mae ond dwi'n cael glitch robotig o bryd i gilydd ar gyda'r audio interface. Felly mae'n handi gwybod os mae fe'n cael unrhyw effaith. Right. So, pwy sydd yn i fan hyn? Bod set yn gywir. Fantastic. Right. Okay. Mae 'na fel checkpoint yn y gêm yma. So os fi'n gallu cyrraedd y pwynt yna heb colli un bywyd, fi'n credu bod mae 'na siawns 'da fi. Fi'n credu dwi wedi curo'r gêm yma ar y Game Boy, ond flippin' heck. So fi wedi curo'r gêm yma ar y Game Boy o'r blaen, ond byth ar yr NES. A'r NES yw'r un mwyaf anodd, so gawn ni weld. Funny, mae'r thema Disney a thema hwyaid hefyd. So, Darkwing Duck, Awr Retro diwetha, ni cwblhau'r gêm yna. A nawr ni wedi symud draw i DuckTales. Wy... Okay. Mae'r bit, so tro diwethaf
Ie. Does dim ffordd o sgoi'r hit na. Wff. Oh na, ni mor agos i'r checkpoint. Na! O me fan hyn. Na. Right. Come on. Game over gan ar fi'n credu byddai'n cael y big gwelai. Oh my god. Right, na i gael e mynd unwaith achos a nawr na i cael go. Na! Spam! Oh, there we go. There we go. Cael yr un rediad rubbish mas o ffordd. Just, you know, achos hwnna'n ofnadwy. Right. Right, fi'n mynd i dechrau gynta yn Transylvania. No. Cofio beth yw'r trefn. Ie, hwy. Newn ni achub hwy. So, fan hyn. Dyna ni. Okay, so y trick yw, fi'n credu, mae'n dod nôl I fi nawr, yw I ffeindio llefydd lle chi'n cael fel, ti'n mae pwyntiau iechyd, so mae yna fel bullet, na, fel, os ti'n gallu cynyddu iechyd, so fi'n mynd I marw nawr, fi'n gwybod, mae dy fi cynllun, mae jyst marw o'r bwrpas, just er mwyn, kind of, bwrw ymlaen, neud reset, sim ffordd o neud reset. Right. Mae rhaid neud rediad cyfan anyway, so, right. Amser canolbwyntio. Gadael e llafu. Mae'n iawn. Gwybod beth fi'n neud. Okay? Chi just trustio bod fi'n gwybod beth fi'n neud fan hyn. So, dwi ddim yn edrych fel e hyd yma. Ond. Right. Chydig. So, mynd lan fan hyn. Cael yr... Right. Oh. Hello. Oh. I roi headset yn ymlaen. Shwmai Emrys? Launcher the screenplay. Yeah. Mod room. Oh, yeah. Na I rannu'r gameplay. O, fi'n ar Talk, so os ti'n gwybod unrhyw beth
paid roi fi fel horror stories am talk a sut dalen ni ddim bod, achos fi wedi cael hwnna gan lot o bobl. A, yeah. Yeah. Crowd bin, Okay, good. no issues. No, good. No issues or tissues. Dyna beth fi clywed. Ond ti'n dweud, dwi ddim yn gamer na neud unrhyw beth dyfus, so, like, Na. bydd e ddim yn, like, yeah. Yeah, dwi ddim yn streamo. Ond fi'n bod yn positif, rhaid bod yn positif, achos, you know. Positive vibes. Positive vibes, yeah. Dyna fath o stream. Yeah, be. Yeah, OBS. O, fi wedi methu rannu, achos fi'n neud e trwy y game Nintendo. Yeah. Ydw i? Dau massive black bars ar y top. Oh, ratios yw hwnna. Cos mae fe'n portable. Mae'n portable. Sorry. Yeah. So, fi wedi cael... Mae'n cymryd amser i cofio ac bod mewn y rhythm o'r gêm yma, ond nes i cofio, mae fe'n neud gwahaniaeth pa trefn ti'n cael stuff. So, achos, beth ti eisiau yw'r maximum amount, ti'n gwybod fel y peli iechyd yna, HP, ti eisiau gymaint o nhw ti'n gallu cyn mynd ymlaen at y bits tricky. Go on. Hwn i gem, dwi'n meddwl dwi'n joio hen amser, o hen dyddiau. Yeah. Yeah. Ond dwi'n meddwl dwi'n actually yn joio fo. Okay. Diddorol. So, mae'r profiad wedi chwarae gem wan yn reit wahanol i beth dwi'n meddwl amdano gem. Yeah. So, dwi'n meddwl sef fi bod yn hogyn i rili ifanc. Naive. Ac it's just struggle i chwarae o back in the day, ta... Dwi'n meddwl dwi'n lycio thing ffyn, dwi'n meddwl ti'n gwybod. Dwi'n bo. Ond, mae o'n un o games NES ti angen chwarae. It's there. Mae o'n... Ydi. Top 20. O, bendant. Os nid top 10. Bendant. Wel, mae'n ffynnu sut fi wedi mynd lawr y trywydd, NES 8-bit, hwyaid. You know, achos fi wedi gwneud Darkwing Duck, na fi'n mynd i wneud DuckTales 1, gweld sut mae'n neud o ran amser, a falle... Fi'n credu fi'n bod yn re-cocky. Oh, ni ddim eisiau wneud hwnna, ond dim ots. Yeah, just get this one done. Yeah, na. Na, fi'n teimlo bach yn rusty. Dwi'n meddwl amdano hyn lot doi o dda. Dwi angen nôl yn ei routine o momentum. Yeah, good. Ond ni'n dweud hwnna'n aml ddo, ydyn ni? Ni'n dweud hwnna. O, dwi'n meddwl sy'n ei timetable. Oh, yeah. Dim na rhyfyd i Facebook, so. Dwi'n literally blew ben yn hyn. Yeah. Sgrifi di mesgus heil, so. Dwi'n esgus gyda gair, ti'n gwybod dwi'n meddwl? Yeah. So, yeah, fi do. Ond dwi'n meddwl fod yn 9 to 5 job. Yeah. And you don't get the best of days. Na, fi'n gwybod, pam ti'n teimlo fel mae popeth di cael ei amsugno, egni ti di cael ei amsugno o'r gwaith y diwrnod yna. Y peth olaf ti gallu neud yw teimlo fel boddro gyda'r stream. Yeah. Achos, yeah. Right. Oh, okay. Okay. Huh? Right, trio amseru hwn yn gywir dro. Yeah. Moderation channel is that. That's not you. Oh, bloody hell. Oh, okay. So you don't want to do it. Fine, diolch. Oh, you put the Oh, yn rwystredig. Oh, ni mor agos i'r point, like a checkpoint. Oh my god. Dwi'n mod view. Good. Diolch. Na, dwi'n nôl i'r routine. Yeah, mae'n bwysig. A dwi'n meddwl y dwi
ag yn chwarae fi tlwg am hyn. Yep. Lack of that inconsistency efo amserlen. Yeah, bendant. So mi ydy Bendant. Tuesday night is for the. Mae'n syniad da. So, mae'n dwi'n meddwl neud. Yeah. Yeah. Na, mae'n syniad da. Mae cael rhyw fath o routine am peth hyfryd i gael. Ond ydy, chwarae 90 hours o Final Fantasy 14 o beth yw'n ddim helpu gwaith. Na. Ond os dyna beth ti'n hoffi wneud, ond, yeah. Oh my god! Right. Fi ddim yn mynd i bod that guy, but fi angen just... Right, un munud. Fi'n mynd i nôl controller un munud. Oh, yeah. A controller to go. Right. A controller. Yeah. Just controller. Just yn teimlo bach yn meddwl am controller NES. Okay. Official. So fi di mynd o hwnna I hwn. So, yeah, paid. Just un o'r things na, oedd e just yn teimlo bach yn meddwl. Ti'n gwybod beth fi'n meddwl pan fi'n dweud meddwl? Ynddo. Dim fel guts ynddo fe, just fel... Dim click. Yeah. Na. So... Gyda fi, efo mister, beth gael nhw, ydi snack adapters, ie? Oh, okay. Chi'n cael... Oh, lovely, yeah. Iawn, ie? Yeah. Dwi'n gwario ar y... So, ti'n cael un snack adapter, ti'n cael adapter i'r adapter I cael Okay. SNES, Yeah. NES, TurboGrafx, so, fatha. Yeah. So, be? Mae gyfod y ffaff sut o fyny. Fi jyst yn iwsio 8-bit Pro fi. Yeah. Gyfod stwff. Yeah. A dwi'n iwsio, a mae gynnu fi officially licensed Sega 6-button Genesis controller. A gyfod stwff mynd gyda fi. Yeah. Fine. O'n i'n gwybod lle o ti'n mynd unwaith nes ti ddechrau. O'n i fel, ie, fi'n gwybod ble mae hwn yn mynd. Dwi'n licio fod yn gynna fi. Yeah. Mae gynna fi USB adapters I controllers Dreamcast. Right. So, os dwi'n chwarae games Dreamcast ar y PC. Yeah. Dwi'n gallu iwsio controller iawn Dreamcast. Ond eto, mae gynna fi Xbox Series X controller I PC connected. A dda... Yeah. Os oes hwnna gynnu barod? Fi'n gwybod. Ie. Fi'n gwybod. Ie. Yeah. Fi'n caru fe. Ond mae'n neud fi... Ti'n o beth? Oedd y bloody... Fi di prynu'r Deadstorm Pirates bar top ar gyfer y... Oh, ridiculous. But fi yn credu bydd yn edrych yn eitha cool tu ôl I fi. Oh, shit. Yeah, ond... yeah, un o'r things yna. O, fi yn edrych ymlaen, ond nath y person... mae fe'n dod o Exeter. Mae gyda nhw fel delivery pobl ei hun. Ond ges I neges text ddoe yn dweud, mae'n mynd I dod fori, a nath nhw ddim dod, so bach yn gutted gyda, ond
As long as mae'n dod rhywbryd, fi ddim yn meindio. Neud rhywbeth. Cos, fath o ni siarad mwy unwaith ar y stream yma. Yeah. Green screens are out. Yeah. Not in fashion. Na. So... Yeah, fi'n Mae gwybod. gen i fi something bach neis efo... Mae gen i llyfr a dryd fi, mae gen i hen console fi. Yeah. A dwi wedi ffeindio hen LED lights fi. Nice. Sy'n trio goleuo fo fyny. Ond dwi'n gwybod... Ti'n gwybod sy'n in fashion Twitch streamer dwi wedi sylwi? Be? Dwi'n gwybod gwybod y Twitch streamer, ti'n gwybod dwi'n licio rownd Get you in. Twitch streams there. Yeah. Mae lot o pobl licio neud o, so ti yn gongol stafell. Right. So mae fatha meddwl amdano fo fatha... So mae triongl bits y stafell. Okay. Mae'n ddisgrifio tu ôl i chdi, yn y sens. Right, okay. So basically, meddwl amdano fo de, ti'n da capach chdi i gongol stafell. Oh, yeah, bugger, yeah. Sbio am dan iawn y stafell. What the f... Yeah, sorry. Yeah, fi'n gwybod. Yeah. Ti'n ffasiynol o'n? Ydy e? Fi'n rhaid fi gweld e fi'n credu, cos fi'n ffeindio fe'n anodd iawn i visualisio beth ti'n siarad am nawr. Ie. So mae cefn chdi fatha fi Right. tu ôl chdi. So... Yr eisiau sgwyd fi di, mae bob dim fi yn living room. Cos mae dwi'n mynd hyn, obviously. Yeah. Alla i ddim symud bod dim fel dwi isio. Cos dwi'n massive fucking Cymraeg. Yeah. Dwi'n... Ma' hwnna'n wir. Spoiler bod dim, really. Mae'n yn spoiler bod dim. Yeah. Sa'n ddim ffordd arall o gwmpas o. Mae'n yn spoiler bod dim. Ti'n gwybod y ridiculous purchase na nes i brynu'r hard dance mat thing? Sy'n cymryd loads o lle. Fi'n sylweddoli, does dim lle actually fan hyn. So fi di cuddio fe yn yr ysgol nawr. So unrhyw un sy'n gwylio o'r ysgol nawr, chi'n gallu ffeindio dance mat. Nes i talu 55 pint. O, nes i ddim gwifrio fe lan. Fi angen gwefru fe, ond fi'n gwybod mae'n project fwy na fi'n bothered lan y ffarm. Paid nawr. Paid wneud I fi teimlo'n gwaith na gydw I, okay? It's one of them, okay? Dwi'n teimlo fel ddod. A ti'n so Cymraeg fi'n gweithio. Yeah, exactly. It's just hoarder crap. Ond ti'n gwybod beth, nes I ffeindio dyn sy'n, like, gwneud nhw fyny a stuff. I swear to God, mae'n diddorol iawn. Ti'n gwybod fel, oedd mab fi di mynd I pigo fyny'r... Oh, flip! Yes! Naeth Daf a Diego dod gyda fi I pigo fyny'r dance mats ma. A naeth e dweud, oh yeah, I do up old arcade cabinets and sell them on and everything. Do you want to come in the back and see? So nes I cael y kids allan o'r cadw, come on, ni'n mynd am adventure fan hyn. A naeth geiriau Dafydd oedd, yeah, he's cartoony geek. Oedd e'n heibio'r pwynt, oedd e'n cartoony geek. And it's like, hwnna'n disgrifiau perffaith. Just like stereotypical. Oedd e just yn brilliant. O'n i'n hoffi, wir yn hoffi'r cymhariaeth yna. It's cartoony geek. Ond literally, oedd e gyda fel half lounge, half just like workshop. Ond eto, oedd gyda fe fel man cave yn cefn y gar, llawn arcade cabinets hefyd. So, yeah. Oedd e'n rhywbeth gwahanol iawn. Ond amazing though, achos o'n i'n... Ti'n gwybod fi wedi bod yn dweud I ti, mae Sega Mega CD fi ddim yn trusto pobl I cyffwrdd fe, achos mae fe'n eitha drud o ran... Mae fe'n eitha werthfawr, ond eto, mae ddim... I wneud y job soldro o stuff, ti angen gwybod bod y person yn gwybod be maen nhw'n wneud. So, yeah. O'n I ddim... so, fi'n teimlo, gyda'r boi yma, naeth e pasio'r prawf yn dangos fi holl stuff e. So, yeah, falle a fi a Mega CD fi I fe. Os mae fe'n resymol, os mae fe'n ridiculous o ddrud, byddai ddim, but, yeah. Yeah, so... Mae hwnna'n syniad fel y podcast gwych I ni, y ddau I ni, ddo. Fel rhywbeth fel, fi ddim yn gwybod beth yw'r cyfieithiad Gymraeg, ond Confessions of a Retro Hoarder. Mae'n swnio fel teitl, bydden ni'n gwrando ar. Mae Owain wedi bod unwaith ti angen mwy o content yn y wefan.
O, fi'n gwybod. Ydy yn rhoi stwr i fi, sugar. Ie, digon teg. Na, Ond sy'n podcast o geithio, then, so ni'n gallu... Ni roi hwnna mewn... Ond eto, mae dod yn ôl i'r thing amdano ni fatha... Consistency, actually neud stuff, yeah. Loads o syniadau, ond ddim yr kind of thing i... Yeah, ti'n gwybod, ti'n iawn fan hyn. Right, mae rhaid fi cofio lle mae hwnna. Wel, dwi'n sbio yn sydd yn symud stuff. Yeah. Dim rhaid cymedio. O, S gyda o symud. Na. Dwi'n hollol honest. Ti'n gael nes. Dwi'n mwy ar gyfer o da. Dwi'n tol streams mwy aesthetically pleasing. Yeah. Mae hynna di'r gwir achdi. Yeah. Come on. Yes, bywyd y extra. Fi ddim yn credu fi'n mynd i wneud full thing fan hyn os fi'n bod yn onest. Na, wel, 2 bywyd. Ble fi'n mynd i gael yr, you know, y chance o fi... Mae'n tricky. Fi yn teimlo fel, mae fe'n... Yeah. Fi ddim yn gwybod, actually. Falle. Fi ddim... Thing yw, os ti wedi cael couple o runs, ti'n gwybod yn union ble mae popeth. Fi bach yn... Scheisse. Fi bach yn sloppy fan hyn, achos... Fi ddim yn cofio... Oh, shit. Oh, yeah! Right, okay. Fi yn cofio ble mae stuff. Oh, hwnna'n good. Ydw i'n mynd draw neu lawr? Okay. Oh, amseru fan hyn. So mae rhaid i fi... Yes! Right. Ni wir eisiau bywyd arall nawr, a fi'n screwed. Like, yn DuckTales 2, mae'n eitha nice achos ti'n gallu prynu fel continues a stuff. Ddim DuckTales 1. Oh no. Ti'n... Mae fe'n fwy creulon. Use the seesaw. Right. Oh god. Beth yw e? 8 o'r gloch. Okay. Ddim diwedd y fyd. Os fi'n colli fan hyn, mae 'da fi 1 shot run arall, dwi'n teimlo. Okay. Boss. Oh, shiger. Oh, slops. Oh, mae'n gyflym yn dyw e? Jesus Christ. Oh, flip! Oh, flip. Ah! No. Game over? Yeah, it's okay. Do it ddim diwedd y byd. Fi just angen setlo'r nerfau nawr. Game over? Ti yn... Right o'r cychwyn. Yeah. Dyna pob bil efo eto? Yeah. Dyma'r hwyl y gêm. Dyna beth fi'n atgoffa fy hun o. Mae'r ail un lot well fel yna, so mae'n llai greulon a ti'n gallu kind of... Dwi wastad yn frustrated efo'r amser. Yeah. Amser. Fatha mae'n time. Yeah. Wedyn sy'n ddim yn mynd yn siwr lle fynd. O, ie. Ie, achos mae'n rhoi mwy o pwysau yn y ti yn dyw e.
soon, mae'r cerddoriaeth yn newid, a ti fel, oh my god, oedd yn digon stressful, a jyst yn neud I fi teimlo hwnna trwy'r cerddoriaeth. Right. Come on. Come on. Right. Dyna ni. Dyna ni. Dyna ni. Na. Dwi'n ei dailies fi. Beth ydy hwnna'n meddwl? So, Objectives yn Final Fantasy. So, ti di cyrraedd stage fi lle ti'n max level. Yeah. Ti'n mynd â daily beauty roulette. Lle felly di fatha basically mynd nôl fewn i'r hen dungeons I helpu pobl eraill, ie? Yeah. Hynna di'r loop, really. Ti'n cael lot o Yeah. neud yr un dungeons. Ah, right, okay. Dwi'n teimlo hefyd mae o'n map y game dwi'n sy'n sain. Oh, yeah. Flip. Yeah. Oh, just terrible now. Oh shit. Pa un ti'n, pa lefel ti'n, moon level dwi'n licio. Yeah. Yn, Cerddoriaeth yn nice, ynddo e? Yndi. Wel, cael ystyr at hynny. Darna cerddoriaeth gorau gema fideo. Really? Ydych chi'n o, yndi? Yeah. Okay. Oh. Ond ie, dwi'n meddwl da ni angen rhyw fath o amserlen I stwff. Oh, yeah. Dyna'n good. Yeah, fi'n mynd I marw nawr a neud run arall. Cos it's just stupid. Speed yn un strats o yna. Yeah, mae rhaid neud. Fi'n credu fi just angen canolbwyntio a ddim neud pethau stupid. Fi'n gwybod mae'n cyngor da am fywyd, but just, yeah, lot gormod o sloppiness fyna. So, yeah, Transylvania, bant â ni. Ti'n dechrau hwnna fod to? Yeah, dyna go-to o'r cychwyn. Ond, fi'n dweud hynny, mae rhaid wneud yr un yma cyn y mines anyway, okay? So, mae hwnna'n un. Fi'n gwybod mae yna un yn Himalayas sy'n rhoi ti bywyd arall. Ie. So, mae hwnna'n opsiwn dda I mynd yn ail. Ond... No, go on. Cer I ffwrdd. Yes. Ond fi'n mynd I bod yn lot fwy pwyllog y tro yma, achos probably hwn bydd e yr un. A fi'n mynd I gwrando yn y tŷ clust cyfan a gwrando ar y cerddoriaeth hefyd, because mae cerddoriaeth yn helpu fi lot. Mae'n odd yn dyw e, but... Oh yeah. Oh yeah. Proper groove. Mae yn really... A ddim bod e'n game rhythm, ond fi yn teimlo psychologically, mae yn teimlo fel na weithiau. Mae probably ddim. Fy boss battles, bendant, ond... Dwi'n o Sonic, de? Yeah. Okay. So, a dwi... Oh, fi heb cael yr
Yr extra package ydw i? Na, fi heb. O'r sec. Gwell i fi nôl. Na. O, fi di skipo rhywbeth sydd ddim yn dda iawn. Ie, mae rhaid i fi mynd draw fan hyn mwyn cael a bit extra iechyd ychwanegol. Achos heb hwnna, fi ddim yn mynd i curo'r gêm. So, mae rhain yma'n hanfodol. Rhoi bach o buffer. Ys fi... Byddwch chi eisiau chwarae ar ôl hwn? DuckTales 2. Fi'n neud DuckTales 2 yn barod? Na, fi wneud y Game Boy version. Ie. Fi erioed i wneud yr NES a mae'n teimlo fel tipyn bach o twyllo yn chwarae unrhyw Game Boy version achos fel arfer mae fe just hynny yn haws yn dweud. Hynny, dechrau gwell yn barod. Really yn patrymau? Hey! Ti'n gyfod? Oh god. There we go. Dilyn y patrymau. Oh yes. Yeah. Yeah, mae'n odd yn dweud. Mae'r holl ffas am arian a wedyn dwi ddim really neud lot o wahaniaeth. So fi'n mynd i tro yma... Mae'n rhaid o true ending i chi, ie? Oh, okay, yeah. Mae hwnna'n pwynt teg, actually. Bydd i'r rach, fi... Yeah, na. Right, cuddio. Gafod. Dim os ydych chi'n gallu neud Sonic a stream. Ooh, fi'n yn siŵr. Fi byth di curo hwnna A off-screen. levels dwytha Sonic wastad yn frustrating. Yeah. Rhaid i ni 24 hours stream yn ni ond achos yn ffrito. Oh, bydd hwnna'n clas. Yeah. Oh, yeah, achos y peth yw, ti'n mynd i just gwella, fi'n teimlo, gyda hwnna. Ti'n mynd i bod mewn... Ti'n gallu just... Mae fe'n arddull mor unigryw, ti just yn mynd i bod yn y zone, i gallu curo lot. Fi really eisiau gwneud quick games than quick yn y Gymraeg. Oh, yeah. Dyna i gyd yn shit. Ond dwi'n meddwl sy'n pobl dark joke. Na. Probably ddim. Right. Mae hwn yn rhoi rhywbeth i fi. Gawn ni weld beth yn union. You save me. Good, I show you. Secret treasure. Ydy hwn yn rhoi fi... Yes! Yes-y! Dyna beth oedd rhaid i fi wneud. Oedd cael yr Himalayas. Wait a sec. I don't know. Ti'n ffilm yn ysgrifennu bounsio. Ond mae rhaid fi bod fi'n gallu... Na, mae'n iawn. Oedd difi digon. Fi'n gwybod. Mae'n i'n nerfus ond. Ie, fi'n falch nes i swapio'r controller. Ie, rhaid i different speaker. Oh god, ai. Ti just methu... Gyda rhywbeth wishy-washy, ti ddim yn gallu neud. Rhaid fod yn hollol gywir! Gywir. Controller sydd yn dod i gorffan Duck and Duck. Ie. Oh, actually, fi ddim yn cofio os es i'r Frankenstein. Mae probably ar stream... Ooh! Oh na! Oh na! Oh, sgutting. Okay, dim ots. Ach yn sloppy, ond dim ots. Oh! I'm streaming as well, eh? Dwi'n actually gwybod dwi'n mynd i stream a Fortnite, so. Na. Right. Dwi'n dal eisiau gwybod person yn y ffôn. Ah, okay. Diolch, beth sy'n gofyn i yma? Os mae fe just yn iechyd neu rhywbeth. Oh, flip. Gwybod, yn Tanzania, ti'n cael siarad fydd o'r plant, ti'n gallu mynd i'r business. O, bo.
O, mae o'n cynnig chdi nôl i byncyn map, yndi? Ie. O na, fi'n credu dyma'r ffordd cywir. Rwy sec, fi wedi bod yr ochr arall o fan hyn, ydw i? Ie, hwn yw'r... O, flip. O, so o'n i fod mynd ffordd na. O, hwnna'n rwystredig. Fi wedi colli fe fan hyn. O, na. So dwi ddim... Dyma ffordd... So, dyna beth fi'n gwylltio gyda. Yw ffaith bod pethau fel hyn yn gallu digwydd. Os ti ddim yn gwybod ble ti'n mynd o stuff. So, fi'n tybio taw fan hyn sy'n rhaid i fi mynd. Ydy o? Neu oedd e syth lan? I don't know. Oh, na, dro fan hyn then. Oof. Yeah, fan hyn, surely. Oi! Oh! Right, lan neu ar draws? Fyny. Ti'n bod yn draws? Fyny mae... Cywir. Y boi, ie? O, fi'n gwybod. Hwn yw'r fel cwningen thing yna sydd yn y cyma... Ie, mae boss yma ddim yn... O, flippin' heck! See, fi'n poeni am y boss cyn actually cyrraedd y pwynt yna. Rookie. Oh, You've got this. Fi'n gwybod. Just Chandler, Alex, kid. Oh, yeah. Oh, yeah. Yeah, that's good. Oh, you bum. Oh, die! Oh! Right. Lan. Oh. Good. Dyma ni. Boss. Alright, boss. Right, mate. Oh. Okay, hwn ddim yn amhosib. Come on. Hiliwch fi? Okay. Methu fforddio marw nawr, though. Just methu. Oh. Right, so mae 'da fi African mines. Yeah. Rwy'n ni all yr allwedd I ti nawr. Paid y ffyn. Okay. Right, ma' 'na adegau fi'n credu. Pryd yma fe? Chwefror fi'n credu gweddill y teulu I gyd yn mynd I mynd I Mexico heb ddau. Yeah. So, fi'n credu dyna'r adeg lle ni'n mynd fel 24-hour retro stream rhyw penwythnos. Mae pawb arall yn, you know, ti'n fel y memes yna yn dweud, go on. Recommendation I hef. Yeah. Os dwi'n yn neud dim. So, fel mae'n gwneud rhywbeth bach yn dod oes. Huh? Pob dewis un gem. Yeah. A chi ddod realistically gorffan. A ti fi cwpl Mae'r Retro. Ond fi ddim eisiau neud yr un rai fi wedi bod yn neud ar streams ers amser, you know. Ond pob yn sy'n joinio chdi, maen nhw'n cael... O, a'n cael chance I... Oh, yeah. Oh, yeah. Yeah. Yeah.
disgwyl o hwnna, ond yn oce. Cael colli pen. Fi'n teimlo fod rhywbeth draw fyna achos... Ie, yn gywir. Bywyd extra. Great. Woo! Angen wneud y mwyaf o hwnna nawr. Paid o wastraffu fe. Beth bydde ti'n dewis then, Emrys? Oh. Far! Yeah, go on, yeah. Far pob. Sonics alla? Yeah? Okay. Sonics cynnar, dim... Yeah. Os mae'n gofod bod nhw'n rili chwarae RPG yn y timescale yna. Oh yes! Na, ti'n iawn. Flip! Ti'n dal cymryd y hyd? Okay, get it. Mae'n iawn. Na, RPGs yn rhy hir. Yeah. Ydy o'n meddwl pob tro... Na, os ti di wneud e unwaith. Na, o'n i'n mynd i dweud os ti di ennill y bywyd extra na, so ti'n cael cyfle i gael e. Mae yna rai gemau lle chi'n gallu just... Maen nhw'n cadw respawner. Yeah. But, yeah. Right, y naid yma mas o'r carts yn bwysig. Jump again yn dda iawn. Wel hynna pan dwi'n sbio nôl am. Dwi'n teimlo Dark Superior Platform yn dda. Yeah, mae e. That's my truth. Na, fi'n cytuno. Ond dwi'n meddwl y general consensus ydy y pobl ddim yn cytuno. Na. Ond fi'n gallu... Oh, see pam mae hwnna'n stico fe lan fyna? Hwnna'n silly. Ddim yn hoffi hwnna, but... Yeah. Sy'n y teg i be ni jyst wedi dweud. Yeah. Right, come on then. Yeah, ni angen hwnna. Dim bumpo mewn i blimmin' asglim, though. Right. Peli. What? Ma' hwnna just... Yes! Oh, God. Okay. Dim bywydau extra, though. Just dim byd I chwarae gyda fan hyn. Hang lawr rhan. Get it done. Get it done for the lads. Yeah. For the lads. Lads. Get it for the lads. Y lad nes I brynu'r hard dance mat o. Dyna'r unig lad sy'n mynd I really gwerthfawrogi fi'n cael getting this done. Get it done for the lad. For the lad. For the lad. Singular, yeah.
Dwi'n meddwl bod fi cor, os yna so weird. Mae'n ar-lein o'n os iawn. Beth? Sut mae hwnna'n gweithio gyda fel yr latency and stuff, you know, gyda general stuff ar-lein a pawb yn... Like, core ar-lein? Na. Dwi'n meddwl bod ar-lein heno, cos fel arfer bod gen i... Oh, right, okay. O'n i'n meddwl, oh my god, nhw ddim wedi mynd nôl i wneud, like, ar-lein core. Na. Cos, yeah, paid wneud hwnna. Pam? Oh, fi'n casau hwnna. Ugh. Dwi'n neud imaginary sketch cards yn Final Fantasy 14. Okay. Dwi'n gael prynu 3 y diwrnod. Right. Ond hynna fe'n ti'n gael prynu. Right. A mae'n lottery bob wrthnos. Okay. A mae'n market spot. Wow. It's intense. Woo! A bo, sy'n angos i Owen, mae yna Fall Guys. Oh yeah, Final Fantasy, o ti'n dweud, yeah. So ti'n, dwi'n mynd i wneud o fan, dwi'n help token ti'n gael outfits. A fatha, mae'n weird. Mae'n just, fatha, oedd Owen yn coelio fi, a nes i dangos iddo fo. Mae'n just Fall Guys. Mae'r un style, yr un music efo dim. Yeah. I love it. Yeah. A os ti'n ffordd o ddigon, ti yn unlockio... Bywyd extra. Just paid o bod yn sloppy nawr achos fi gyda hwnna. Dyna yw'r nod fan hyn. Mae hyn yn tricky a bit redig trwy hwn though. Right, boss battle. Dwi'n y byd fel, just ddim yn ei sens. Ooh. Yeah. Oh god. Done? Na, ddim quite. Ond. Just un. Yeah, just the moon. Ooh. Ond dim bywyd ar ôl though. So, there's chance for me. Oh god. A fi ddim yn cofio ble mae pethau sy'n problem hefyd. Right, fi'n cofio fi angen y controller sydd yn... Oed, ond ti'n mynd i pen draw space cyn fynd y spaceship, oed? I cyfarfod y superhero thing. Oh, okay. Oh, fi yn joio'n cerdded ar ôl. Right, please ro bywyd eisiau fi. Gymaint o versions ar Spotify. Os e? Oh, fi yn angen hwnna, fi eisiau bywyd, please. Rhywbeth na, random yn rhywbeth. Right. Beth yw'r boss ola? Fi'n cofio yna. Credu mae hwnna just yn trap. Yeah, mae fi ddim yn mynd fan'na. Right, mae'n dweud, yeah, ti angen stuff. Okay. So, there's a key inside the UFO. We can't go on without it.
Alright, okay. Fine. Oh. So, ydw i angen mynd lan y rownd gynta? Dyna be ni'n dweud, ie? Ie. Okay. It's a hidden treasure. So, oedd angen I ni gael hwnna? O, ella ddim. O'n i'n meddwl fan o'r controller. Okay. Okay. Nid fanna oedd e, ond dim ots. Chos rhaid bod e rhywle. So dwi ddim ar lefel yma. So mae rhaid bod fi'n mynd lawr ac i'r... O, ia bugger! Hwna'n gas. Gollwng ti ar anghenfil. Flip. Dwi'n mynd i'r ffaith mae'r yn ôl. Na, fi di lladd nhw unwaith, so nhw gyda brodyr sy'n just yn cymryd lle nhw. Like, come on. Ydw fi di bod draf nhw? Probably ddim. Unless... Dwi wedi. Rhaid bod fi ddim, because... Oh my god, silly Billy! Rofi iechyd, Jesus Christ. Fi just angen cacen. Never two words have been said in this sleep. Yeah. Pawb yn hoffi cacen. Wel, bod yn dweud ti. Oh yeah, of course, mae'n lladd nhw, ond yeah. Yeah, ma. Dwi'n lot gwell yn... Ffocus, go iawn. Be ti'n loc well mewn? Dwi'n lot gwell yn Fall Guys go iawn na dwi'n Fall Guys Focus. Right. Okay, fi'n gweld fe nawr, mae'n dweud find Gizmo's duck's remote control, then he can blast the wall. Are you serious? So dwi e ddim yn helpu fi chwaith? Na. Cretin. Y boi yna... It's yn pen, it's yn... Oh my god! Okay, ni lawr i'r Game actual... over? Na. Ond fi di neud ran na fe. Ti'n gwybod ti angen mynd o'n? Na. I know. So mae ddim yn helpu fi... Oh fuck! No! Wel, na lleiad gynta da, na lleiad gynta. Wyt ti'n gallu neud y lleiad gynta? Oes. Oh. Okay. Okay. Ti'n gwybod sy'n ei lleiad o'n dweud? Yeah. Okay. Ddim yn hapus. You've got this. Yeah. Yeah. Dwi'n mynd ffordd yma, lle. Fi di neud hwnna o'r blaen. Hwna'n mynd I fi right nôl i'r cychwyn, so na I ddim mynd ffordd na. Actually, fi angen y iechyd, so... Heb I ddim rhoi fi iechyd? Brilliant. Okay, so ffordd... Ni'n mynd ffordd yma, then. So, llawr Peda cyntaf. bydd o ynddo, peda... Amser fel hyn. Mae bobl sy'n ei bywydau. Eyes on the prize. Yeah. Focus. Focus. Right.
So fi'n credu i'r dde yw'r bit lle mae'n dweud, o, mae yna chi angen stuff. O, actually, na, mae'n stuff yn hyn. Da ni ddim wedi defnyddio hwnna mor gyflym. Mor gynnar. Okay, eyes on the prize. A fi lan un llawr arall lan. A mynd ffordd yma. A mae hi'n dweud bla bla bla. So ddim ffordd yna yw e. O, sheesh. Fi ddim eisiau mynd tu fas. Ond ys dim byd draw fan hyn. What's it? It's more confusing. Os rhaid I ti mynd draw fan hyn. Like, fi ddim yn credu mae unrhyw gwerth fi'n mynd draw fan hyn. Achos does na ddim... Dwi'n meddwl mae'r lefel yn gorffen. Dwi'n meddwl eisiau mynd eventually. Yeah, but fi ddim gyda'r... Dwi ddim yn helpu fi right now. Like what? Sut fi'n cael yr... Sut fi'n cyrraedd ochr yna? How do I ffeithio wneud? Nes mae lan fan hyn. Aha! Credu fi wedi ffeindio fe. Do? Ie, fel llawr yma. Fi jyst eisiau checo beth yw'r secret cyfrinachau fan hyn, cos it's just an odd sut ma. Right, fi angen just aros I fe dod off y diwedd. Come on. Come on. Right. Dyna well. Right, mae rhywbeth draw fan'na, fel secret, rhywbeth cyfrinachol. Oh, you bugger. Oh! Okay. Ooh. A mae'n iawn. O leia fi'n... Tilted. Na, fi ddim. Fi'n mynd I marw, fi'n credu. Ie? Na, fi'n mynd I just profi fy hun fi gallu cwblhau'r gêm yma, a wedyn bydd y rediad olaf yn hawdd. Fi'n gwybod lle fi'n mynd nawr, though, so hwnna'n good. Fi'n mynd lan fan hyn. Wedyn, draw fan hyn. NPC just really... Oh my god, I'm stuck in there. Oh no, that's hilarious. Okay. So, fi'n mynd wrth ben. Just cael look fan hyn, fi'n credu. Right, goodies. Oh, allwedd. Fantastic. Angen allwedd. Ond fi hefyd angen y blaster. Right, mae fe fan'na, so... Ond fi heb mynd i'r chwyth fan hyn. Ond... Aha! Goodies? Na, beth aros. Rhaid bod na rhywbeth arall fan hyn. Yeah! Cacen mawr. Lawr nawr. Oh, bugger. Rhywun roi fi cacen, please. Come on. Dwi'n mynd yr un lle fel to, ydy? Na. Oh.
fi... Slytherin o fywyd sgwydda chdi. Fi'n gwybod. Oh! Gweld faint mae'r tricio yna ddo. Oh, flip. Unless he's just in a sky. Bless my bag, perhaps. That's that wall. Oh! Right, so nawr dwi'n gallu mynd i'r wal, ond lle... Dwi'n cofio lle mae'r wal nawr. Oh, mae fe right ar y gwaelod, ydy e? Oh, Ond le mae dy fi'r gizmo gadget. Oh, wait a sec, sut fi fan hyn? Hwn ddim ar diwedd. Ah, mae'n tricky yma. O, chdi'n siarad o'r boi na? Na. Yeah, fi'n credu oedd yn good call I just... Yeah, just neud un lle fi'n gwybod fi'n gallu curo'r boss man a wedyn. Ond definitely... Beth sy'n ffynnu yw, dacwy'n dag lot yn noddach. Ond mynd ar chi'n gwybod beth i neud? Yeah. Fi'n gwybod hwn bach... Hitboxes hwn bach yn weird. Yeah. Oh, no, ddim yn ffordd cofio. Be fi ddim yn hoffi yw weithiau ti ddim yn gwasgu lawr. Oce, fi'n credu mae dy fi digon, ond fi'n methu rhaid fi wneud y ffordd cywir nawr, achos fi ddim yn mynd i ffito fy me. Hanner wedi nawr fi'n neidio off, so, right. Yeah. Himalayas gynta. Controversial fi'n gwybod, ond rhaid wneud e. Right, fi'n mynd lawr I caveman dwi, nid pe bynnag ma fe. Just cael yr health points extra na. Ooh, flip! Okay, dim ot. Oh my god! Right, ti'n gallu cyrraedd holl ffordd lawr, roed i'r chwith. Cael yr... iechyd na. Ond, y pre-cop ma, maen nhw'n sneaky as hell. Okay, yeah, na I achub e. Quite fine. Bubba! Oh, it's you! Oh. Right. Marw. Speedrun tactics. Dechrau Transylvania. Flippin' heck. Oh, I'm just really mynd. Yeah, just marrow about bus. Transylvania. Ah, charity bait. Oh, ma' hwnna'n good. So ti'n ennill holl iechyd ti nôl pryd ti'n cael un nhw. Hwnna'n good. Okay. Nhw'n werth mynd ar ôl y rai fi'n gwybod lle ma' nhw then. Right, mynd am y bywyd fan hyn, sy'n mynd I bod yn handi. Right. Syth i'r diwedd. Bow, boom. Speedrun strats.
Come on. Come on. We need to switch on the level, man. Come on. Ooh, come on. Un lawr. Go. Un lawr, come on. Byddai'n gweithio mas the moon pryd mae fe dod iddo fe. Fy'n poeni am hwnna ragor. You Google it. Yeah. Google, right. Did you need yn onest? Na, na i wneud yn onest. Fi di wneud yn onest. Off, bydd ddim eisiau gadw fy hun lawr. Right. Ond nawr, mae siawns da. Cos mae dy fi fwy. Big and slow. Paid yn y tol o flaen y cyffin. Na. Wastad yn cymryd punch dda, but it's fine. Dim diwedd y byd. Lawr. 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 A fi'n mynd i achub baba yna. Mae popeth yn mynd i bod yn okay. So, baba. Baba shrimp. Right, Baba's trapped in the ice. Please help him. Oh, nice. Right. Nice. Good. Pow. Do it. Oh, yes, Sarah! Ond, mae dy fi max, so dis dim ots. Dwi ddim diwedd y byd fan. What's this? Na, yn iawn. Bach yn sloppy, ond... Cuddio'r gafr. Gormod o sprites ar y... That's a slow. Oh, na, just slow down, get a tree. Well, head roasting coming soon. Oh, you bugger. Right. On at the thingamajig. Yeah. Something that add more spice to it. Falle, ond fi ddim yn gallu neud yna. Na'i neud e. Probably yn, ond yeah, I'm sure. Right. Mae fi cofio'r lle ffordd i mynd nawr. Ydy pre-cop ma? Oh, mae hwnna am rhywbeth. Mae fe'n dweud... Nes i wneud hwn wrong o'r blaen. Oedd e... Ydw i'n mynd lawr. You know what? Fi ddim. Fi'n mynd lan. Fi'n mynd ar draws. Fi di just wedi dod o fyna, ond mae rhaid fi cadw mynd ar draws. Ah, see? Okay. Iawn. Fan hyn, dyma ni. Come on, pre-copin. Right, dyma ni. Okay. Defnyddio hwnna i brifo fe. Aha! Oh, mae'n gyflym yn dyw e? Jeez. Right. Ydw i'n mynd lan? Ydw. Fi'n cofio o tro diwetha. Mynd lan. A wedyn fi'n mynd right draw a mae yna rhyw fath o Sasquatch. Aha! Yeah, hey! Come on. All in the game.
Done. Come on. A bwyd yna. Come on. Come on. Come on nawr. Amser ennill. Yeah, come on. Right. Dwi'n cybysog ti. Ie, fi'n gwybod. African Mines Amazon. Mae well da fi African Mines i'r Amazon. Mae Dewey neu beth bynnag yn mynd i ddweud, oh, you've got to go back to transfer. Ie, fi'n gwybod. Fi'n gwybod. So, mynd yn nerfau ti. Pam ti'n trio neud speedrun, ti ddim eisiau gwrando ar y kids ma? No. Mae'n annoying. It's okay, fine. Hey, Eureka! It's a skeleton key! Right, no any African mines. Fi'n casau'r cael y bwystfil sydd yn neidio mas o'r swamps. Bod e ddim yn really gymleth, mae'n dal fi allan bob tro. Right, okay. Ie, di bosib gweithio o fa. Oh, hello. Bywyd, extra. Ah, be mae hwnna'n mynd â fi? Oh, okay. Dyna cymryd lot llai. Flip. Sloppy. Yes! Mae yna un bit gyda cart nawr, fi ddim... Nath e dal fi allan cwbl o weithiau pan o'n i'n chwarae fe ar Analog Pocket. Oherwydd hynny, fi just yn fel spam o'r bottom, sy'n ridiculous. But yeah, dim byd gwaith, ti'n cyrraedd mor bell a hyn a wedyn ti'n marw achos ti'n methu neidio mas o cart, yn pathetic. Right, okay, be fi'n mynd i wneud fy rhan? O, fi methu tiro nhw, so... Disgardle. See, mae hwnna'n mynd lan mewn i'r... Oh, hwnna'n flaw yn y game. Right. I'm going to gadw hwnna'n digwydd. Use the seesaw, Uncle Scrooge. Yeah. Right, boss. Main fans. Yeah. Oh, sugar! Oedd hwnna'n tit for tat fan'na. Yes! Woo! Woo! Oof. God. Right. Yeah. So, agos nawr. So, probably ar Amazon. A wedyn, moon, yeah. Right. Oes na rhyw fath o bywyd lawr y gwaelod. Just yn wyndro. Right, but na, fi byth really yn cael lot o bethau da o'r Amazon, so fi just yn teimlo bod rhaid bod na rhywbeth yma. Fi just ddim yn bothered, fi ddim just i ffeindio fe. So, falle a fi lawr. Falle, Sy'n teimlo fel, mae rhywbeth lawr fan hyn, fi just angen ffeindio fe. Come on, oedd hwnna gyd o'n i'n gallu cael?
dim byd. Just y holl map yma, a ddim lot, really. Ar wahan i couple o duels, just come on. Right, rhaid bod rhywbeth strawberry. Dwi'n hoffi'r pwyto. Risky. O ie, oedd na, bywyd. Pwyntiau. Okay, neu cymryd nhw. Right. Hwna'n good though. Mewn lle addawol. Oh. Right, dyma'r bit fi ddim yn hoffi, achos mae gwenyn, na i gadael ei wneud 2, a wedyn na i wneud. See? Oh, yes. Dyna oedd y trick. RNG god, Julian. Yeah, oedd angen. Woo! Ddim yn disgwyl ei dod nôl. See, slow down now, Casaya. Mae'n just digon i roi ti off. Dwi'n siŵr yn y settings. Yeah, probably yn y thing, ar Everdrive, yeah, fi just symud it. Yeah. But... A ddim yn yr Everdrive, yn yr... Yn y game? Ar y console. Oh, yeah. Oh, ma' na, yeah, ma' na. Limited space, the fath. Yeah, probably. Yeah, fi'n credu fi wedi gweld hwnna o'r blaen, actually. Oh, mae hwn yn addawol iawn. Dwi'n gallu cyrraedd y checkpoint. Oh, fi'n gallu fforddio cymryd couple o hits fan hyn. Be fi ddim yn gallu fforddio wneud yw cymryd hit a gollwng off y map. Ww, bywyd arall o. 5 bywyd. Di rhywun yn gallu neud o? Come on. Fi fysa fo, ond... Love it. Ond dwi'n meddwl gyda chi chance dan. Diolch Emrys. Come on. DuckTales beth? Whoop! Come on. Come on. Scrooge McDuck. Hanes chwier. Woo! Fel y boi na, ie, fel y boi na. Sy'n gyfieithu... Ti clywed nhw? Oh, you know what? Yeah. Woo! Oh my god. Right, beth am then? Yeah, then do it. Yeah, fi'n meddwl... Fi eisiau rhywun neu help i gyfieithu Mr Brightside i'r Cymraeg. Yeah, because basically mae yna band ffantastig yn yr ysgol a fi eisiau nhw i gallu cael y cyfle i perfformio yn gwyl Philly Fest. Ond rhaid ni canu'n Gymraeg, felly... Oh yeah. Chords and tabs. Okay. Oh, falle just defnyddio hwnna. Ydy pobl allaf chi'n ganddo? Na. But dyna kind of lleoliad... Yeah, mae hwnna just yn hanesyddol. Oh yeah. Na, but... so, unai ni... Ti'n gwybod pointless yn cyrraedd Cymraeg i gael nhw'n... Yeah, yn dweud rhywbeth beth am canu hwn. Falle dyna'r ffordd ymlaen na. Okay. A Mr Brightside. Mr Brightside. Fi just...
fi jyst yn teimlo, os nhw'n gallu canu hwnna'n dda, mae fe'n wastad yn poblogaidd gyda pawb. It's just go-to, mae jyst yn cael egni yn y stafell yn syth. Kings and Leon. Sex on Fire? Na, ddim yn addas. Yna rhywun, dyn ni'n ebech. Dim band fi, ond y band o'n i'n ebech. Yn y version Cymraeg. Oh, no. O, Rywers Dan, waw. Mae o'n mor dda ti. Ie, gallu dychmygu bod e'n crowd pleaser. Tego. Glwb yna. Yn ei curated playlist. Yeah, please. Please. That's lovely. Sa'n bywyd hyn byd. Exactly. Well, yeah. That's it. So, fi just... Ma just talent anhygoel. Nhw'n blwyddyn 9 hefyd. So nhw ond fel 14-15. Dwi'n y manager nhw. Yeah, well, you know, gallwn ni. But ma nhw just mor dda. Wel, nes I sesiwn jamio rock a phop dros hanner tymor. So gafon nhw diwrnod llawn lle o'n nhw just yn chwarae gyda'i gilydd. Oh, wow. O'n nhw wedi gwneud Johnny Be Good. O'n nhw mor dda. And then just fel, wow. Just... They've got it. They've got it. Buckets and spades. Un o'r ffamiliau... Dwi'n meddwl hyn y cringy, eich ti angen. Yn first year rapper, fatha lliw bach ni Abereiront allan o Brystwyth. Am dal y bus. A oedd ffrind fi, which o'n i'n gwybod sbynyddoedd. Isio, gitar o fi. Mae'n jyst da. Mae'n dda. A o'n i'n weld os mae'n fatha paint am ddim am jamio yn pub. Just ni gael, a ddim 1920s fel yn it. Ac ti di harmonica chdi nhw'n sgwrs ag ffrind. Na, that's not happening, A then fatha rhywun yn fatha ffrind. So weithiau, so mae'n gallu gang? Fatha ffrind yn joinio chdi'n uni. So fi'n joinio ni, a dwi'n cofio fatha gwachio'n metri chael gitar yn pub. Ys ata fi, dim hint o irony. Mae'r blues yn rhedeg drwy chi lluniau o gynnan di. A ni'n dweud, oh my god. No. Dwi'n dda, ond gath ni'n peint o'n So bos o dwi'n clywed pobl yn canmol band sy'n dod yn band. Y moment yna. Dwi'n ffordd yn tapio fi. Oh na. Fel, oedd e'n Simon Cowell. He's got it. Yn penri, mae'n jyst achos bob pa blues Ond eisiau, ddim maen o fel e. Hogyn y llecha las, da. O dan y pam. Amazing. A fi'n hoffi strain o'n hwnna. Equivalent o hogyn y blues yn ardal ni, hogyn y llecha las. Hogyn chwarel. Mae'n cael lot o pwys yn ardal. Oh god, Hells yeah. Oh, come on. Mae'n flex faint o'n ancestors yn stryglo. Oh, point. Oh, hello. O, na fo. Ti'n cofio fo yn y cartoons? Just dyna fe. Dyna fe. O na, fi ddim yn trio bod yn cringe though. Ond, fi'n credu, os nhw'n gallu aros gyda'i gilydd a joio a cadw mlaen, achos nhw jyst wedi dysgu hun. You know what, maen nhw gyd jyst wedi dysgu. Mae ddau o nhw'n gallu chwarae gitar a drums jyst mor dda I gilydd. Nhw gyd wedi dysgu fe trwy YouTube, a maen nhw jyst yn ridiculous, a fi jyst yn meddwl, wel, os ni'n gallu rhoi nhw yn y scene Cymraeg, cael nhw yn y scene Cymraeg a gigs a stuff, achos naeth un o'r boys, sugar! Fi'n good ar hwn. Fi'n gonna make ni ennill heddiw. Wyt? Fi'n mynd I. You know what? Wyt yn bwysol e? I've got that.
falle ddim ar rownd yma, fel mae'n sefyll. Ond na, fi'n mynd i ddo. O, ffaff. Mae'n iawn achos fi'n mynd i syth i'r boss nawr, ydw i? A mae dy fi 4... Oh, you mother! Fi methu credu bod hwnna wedi digwydd. So rhaid fi cofio'r ffordd nawr. O ie, lawr y gwaelod, lawr y gwaelod. Oce, mae'n iawn, mae'n iawn. But, okay. Oh, yna'n sneaky. Right. Yeah, just yn meddwl falle bydd gyda nhw cyfleoedd. Yeah, kind of. Ond... Wel, na, fi ddim yn mynd i wneud hwnna. Na. Jack Black? Na, oh, well... God, ti ddim... Na, dyna. Fi'n credu yn gwell peidio bod y person yna. Do it for the love of the children. Oh, no. Gwylio beth ti'n dweud nawr. Fi dysgu nhw. Na, tegwch. Na, oedd un o'r boys yn dweud bod yn neud gigs. Just munud olaf i rywun, just like, fel drummer, yn just neidio mewn i helpu rywun mas. So ti'n fel, whoa, just, yeah. So, be nhw angen nawr yn just rywun sy'n gallu canu? Wel, ie, gallen nhw bod yn instrument band, ie. But... Beth sy'n ti'n digwydd yn lle ni ydy, yn y bands fel la, a wedyn, mae'n fatha hogan sy'n unig, fatha unawd yn y Steddfod. Classic. Yn canu yn y band, it doesn't work. Na, mae rhaid nhw hoffi'r un style a kind of eisiau creu cyfoeth gyda'i gilydd y fe. Yn annoying, dim ond 2. Dyna'r patrwm. O, flip! O, mae'n cwmpo i darnau. Ond fi jyst yn squeezio mas ar 17 munud sy'n ar ôl nawr. Yn amlwg. Yn bwrpasol. Na, fi ddim. Ond... Ever the showman. Ever the showman, ie. Ie, symud lan. Fi jyst angen cyrraedd yna gyda bywyd llawn, a wedyn byddai gyda'r hyder wedyn i'n mynd ymlaen, gorffen y gêm ma, a dweud nos da i bawb. Just y blimyn, dim ond y llygoden mawr sy'n ar ôl, so come on. So that's always the case. Yeah, yeah, gwybod. Oh. Ooh! Okay, fine. Oh, sloppy. Okay, un lawr. Mae hwnna ddim diwedd y byd. Falle bydd na iechyd yma? Sa'n i rhywbeth fan hyn i fi? Na, dim byd. Okay, dim ond. Dim byd fan'na. Na, ddim yn cymryd risg ar y ti, boi. Right. Dim heddw, boi. Right. Slap. Ti'n gwybod y patl? Dim nawr o hynny'n. Oh! Really is cuddy, actually. Yeah! Oedd dy fi 3 bywyd ar ôl, actually. Ond oedd...
Ond ti'n gwybod beth sy'n ffynnu yw, oedd rhaid i fi mynd trwy neud y gymaint o weithiau hynny i cyrraedd e, like i neud am yn un thing, a kind of, dyna yw kind of thing Mae'r Retro, yn dyw e? So, fi methu really cwyno, achos dyna beth fi'n joio am y her. Haha, if you want to get back the treasures. Oh na! Oh flip, yeah, ma' 'na Dracula duck yn does. Oh sugar! Oh na! Oh, mae 'da fi 3 bywyd though. So rhywbeth... Oh god. Oh, fi'n mynd i dyfaru bod mor bloody cocky ni. Oh, o'n i'n meddwl, dyna oedd e. Heck your privilege. Oh, hwnna ddim y ffordd gywir i fynd chwaith. Okay. Controversial. Ar goll yn Transylvania. Classic. Just di wisgo fyny Helen Gea. Just wearing mask, chainsaw mask, you know, like hockey mask thing. Oedd graig a kids ready, ond oedd y ddau nhw fel Harry Potter. Yeah, funny. Achos mae gyda nhw gwall really tywyll, so really that funny. Yeah, Harry Potter. Oedd y meme na lle nhw'n wedi ail eisio'r... Yn yr un gyntaf, ie, lle nhw'n y chess. Yeah, oh yeah, fi wedi gweld y meme yna. Oh, achos mae acen Ron Weasley e fe. Just... My night. Not me, not Hermione. You. Oh, dyma ni. Oh. Right, sut fi'n neud hwnna? Oh, fi angen neidio ar hwnna. Okay. Oh, bloody hell. Oh! Don't now. Oh, it's going to... Oh, come on! Ystlyn bach i ti fo. Yeah. Come on. Come on. Oh, fi angen rasio fe nawr ddo. Oh! Mae'n bloody gyflym! Yn boi tew! Yes! Come on. Evil nemesis. Beth yw'r boi yma? Oh, edrych ar holl. Brawd, ie. Oh, mae'n hapus. Edrych. Cyfaladd fiaith, efe? Dyna yw beth yw'n dweud. Just obsessed arian. Scrooge remains the richest duck in the world. Albanwyr yn mynd Scrooge mynd... Daring explorer. Scrooge Victor. Oh, ddim yn digon. Cafel ddim darllen nawr. Hooray, Uncle Scrooge. We're glad you found the treasures. But don't forget we helped too. Okay. Mae fe eisiau arian hefyd! Cheeky buggers! Yeah! Dran o'r trysor. Yeah, bendant. Oh god, an aros am inheritance, ife? Cheeky beggars. Right lads, I couldn't have done it without you. I really am the richest duck in the world. End. Dyna ni. Oh wow. Fel i'n gysau yn cymryd efo. Oh dear. Oh. I wonder why. Oh, diolch yn fawr. Gyda 10 munud i fynd. Right tan y munud olaf. Eitha hapus, really. Good. Un ar y restr. Mae fi just cofio arbed y rediad olaf. Like arbed e fel fod. Oh, first time guys. Yeah, thumbnail. Na, Owain sy'n thumbnails. Dwi ddim yn gael fi cyffwrdd enw thumbnails, because tegwch. Achos fi'n rubbish.
Fi ddim yn gallu... Achos, ie, fi ddim yn gallu neud nhw, ie. Y vault. Mae hwn yn y vault. Yn y vault. Yn y vault! Na, os ni'n gallu cael ei fresh ma, sy'n rhaid i fe bod yn y vault, wedi. Ond bydd... Ie, there we go. Fresh. Fresh retro stream. Fresh! Be di sgyrru hwn fel o fatha retro? Ie, retro. Ie. Hapus. A lle dyn ni gyda'n goals thing? O, un subscriber a bydd ni lan i 500 emrys. Ww. Un mwy ar ôl. Follower. Oh, ddim subscriber. Oh my god. Bydd ni'n gorffen job yn y thing. Go forget that. Oh, yeah. Cofio hwnna. Reality check, boing. Okay. Oh, yeah. Oh, it's follower. Sorry. Follower. Right. Dyw'r title screen yma ddim yn newid. Fi di... Fi jyst wedi sylwi hwnna. Weithiau, mae yna, like, little... Ddim Easter eggs, ond mae rhywbeth diddorol yn digwydd right ar y diwedd. Ond dyw hwn ddim. So, hwn yw'r screen diwedd. A dyna ni. So, yeah, diolch pawb. Diolch am dy gwmni, Emrys. Mae wastad yn pleser siarad popeth retro yn ystod o'r awr retro, neu'r oriau retro fel mae wedi bod heddiw. Yeah, probably DuckTales 2 a na I ddim gadael e... Do you fancy change? Well, I don't know, fi just eisiau'r kind of... Mae'n quite nice I cael yr hwyaid gyd mas o ffordd a wedyn symud ymlaen at rhywbeth arall. Cos, yeah, rhaid I meddwl, let's have a look now. Right, cyn I ni gorffen, a ni'n mynd I check o'r sprite thing na. Ond fi'n credu bydd rhaid I fi... In lle mynd i'r EverDrive cartridge, bydd rhaid I fi wneud hard reset. A dyma ni. Okay, so... Be ni'n edrych fan hyn? Input options. Start car, cheat code. Input options. Na ddim input yw e. Na ddim hwnna. Video options. O, fi ddim eisiau newid rhywbeth nawr. Ti'n imagine os fi'n newid y settings, fi'n methu chwarae eto. Right, scoreboard, video options, dyna ni. Right, NTSC, pixel aspect, vertical border, scan lines, left side, extra sprites, on! Oh, they are! Yeah. Okay. Alrighty then. Interpolation off. Beth yw interpolation? Ffordd mae o yn... O blaen nhw'n splitio... Mwyn cael resolution uwch nhw'n splitio y frequency. So basically oedd yn just hanner y lanes bob yn ail. Ah, okay. So hynna. Okay. Okay, gawn ni gweld beth yw'r option ar EverDrive. Ie, ddim yn symud ar EverDrive. Na, fi ddim yn credu yma, anyway. Just check, though. DFC, maps, mappers, no. No. Ba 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 da. Ba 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 da ba ba da. Yeah, fi'n credu dyna fe yma. DuckTales. Now, because o'n i wedi mynd trwy phase o, like, actually dysgu y patrymau fel ti'n dweud. A fi'n teimlo fel, os dwi'n gadael yn hirach, fel heddiw, o'n i'n disgwyl I wneud y lot gyflymach na nes I. So fi'n gwybod fi wedi anghofio lot o fe. So fi jyst yn teimlo, achos fi wedi rhoi bach o amser mewn I wneud nhw... Probably di gadael mis ddim wedi helpu, ond fi gallu cael nhw mas o ffordd, and then that's it. Maen nhw ar y restr wedi gorffen. Days of Thunder. Defender. Kirby, so Kirby arall ti eisiau chwarae. Pa Kirby dyn ni wedi wneud? Dim clan. Donald Land? Dyna fel Japan. Yna sy'n eitha hack. No, I don't know. Os yw'n trwy Retro Master... Data East. Teenage
Mutant Ninja Turtles. Oh my god. Hwna'n swnio fel un just ar gyfer y stream, marathon stream. O na, mae'n Ronald McDonald. Donald Land, edrych. Oh, my kids! McDonald's. Game McDonald's. Okay. Ar NES. Oh, okay. Legit, so that's game da eich dyn. Mae'n legit yn game da. Yeah? Yndi. Gynnu fi car, gynnu fi cartridge fe bod dim. Really? Oh god. Okay. Mae hwn bach yn weird. My kids, ydw? My kids. Okay. Oh, ti'n casglu nhw. Okay. O, beth yw'r sain? My god, oes dim cerddoriaeth gyda'r can yma. Na? Oh, it's terrible. Okay. Right. Beth oedd e? My kids. My kids. Surely not. The global, yeah. Yeah, my kids. My kids. So now you just edrych yn M then. Oh yeah, my kids, yeah. Oh my god. Yeah. Oh god, mae rhyw strange thing fanna. Okay, E, my kids. Oh yeah, Ocean. Ocean presents. Oh! Created with Darren Bartlett. McDonald's Corp. Oh, na nes ti trio'r game yma'r stream unwaith? Oh, John, yeah. Diwedd stream. Okay. Oh, wow. Oh. Ronald was showing off his magic bag. Whoa. At a picnic in the meadow. Mae'n rip-off o Super Mario 3. Ydy e? Ynddi. Sbio wan, i di weld beth dwi'n meddwl wan. Help the hamburger has run off with my magic bag. Please help us get it back. Search the levels of my clubhouse and retrieve at least 4 of my puzzle cards. If you come back to my house with 4 cards, we'll show you how to get to Birdie's house. Oh yeah. Oh, hwnna'n hilarious. Oh yes. Okay. Oh yeah, fi'n credu bydd hwnna'n eitha hwyl actually. I trio hwn. Oh! Ond be mae cerddoriaeth? Mae'n cerddoriaeth. Tio beth, fi'n credu fi wedi bygro rhywbeth lan yn y settings so bod dim cerddoriaeth yn dod draw. Wait a sec. Fi'n poeni am hwn nawr, achos o'n i'n gwasgu botymau pan in this bit, fan hyn, input options, menu buttons. Fatha stress o'n i'n cael efo'r capture card a Switch. Yeah. Oh yeah. God. What the heck, Pam? Oedd hwnna'n weird. Rhaid bod yna cerddoriaeth ar hwn. Mae yna cerddoriaeth yno. 100%. Okay. Just chwarae Super Mario? Yeah, byddai'n gwybod sydd dda. Good call. Super Mario Bros. Super Mario Bros. On W, I suppose. Oh, gymaint o dar un hwnna. Be fi di wneud i'r hwn? Be fi di wneud i'r cartridge yma? Does dim sign. Uh-oh. Falle ma'n rhywbeth fi angen gweithio mas rhywbryd arall, but... Ddim gweithio mor dda ddo. Be fi di wneud? Flippin' heck. Input, fi'n gwybod nes I gwasgu rhywbeth yn input options, menu options, ond dyle hwnna ddim cael unrhyw effaith ar hwn. Scoreboard. Video options.
Scan lines left side. Fi'n... Bydd y fan yna, Na. Start cart. Let's... The speaker, see, mate. Just peek out into a game, man. 10-yard fight. Hey! Okay, dyma ni. Right, okay, diolch Beth. Right, good job. Just classic, try off ar eto, wedi... Yeah. MC kids. You. Right. Fi'n gallu clywed enw. Okay. Virgin Games presents hefyd. Virgin Games. O'n nhw'n... Virgin Interactive. O'n nhw'n ei lot o point and clicks back in the day o hefyd, o'n nhw. Yeah. Ti o beth, mae dy fi catalog o point and clicks fi byth di chwarae o blaen. Fi'n keen i chwarae. But... Oh, mae hwn yn nice. Oh yeah, mae hwn yn bendant un ar gyfer y rester. I bwrw ymlaen gyda. Okay. Wel, fi'n mynd i gadle fanna heddiw. Achos fi'n mynd i weld Fallout Boy fori. So fi'n mynd i Llundain, yep. Edrych ymlaen, bydd yn good. No, Fallout Boy. Oh, loads. Thank for the memories. Is yna oedd yn fatha mynd o bob un menu dan hael? Beth oedd e? Beth yw'r can yna? Centuries oedd yr un arall. Really poblogaidd. Yeah. With a bullet. Gagger and bullet. Yw'r can yna. Mae cwbl o rai really da. Right, okay then. Right, fi'n mynd i neidio off. Diolch pawb am wylio. Gweld chi yn y stream nesa. Bydd Emrys ar nos fori. Ie, thebyg, ie. Mwyn y thebyg. Falle Fortnite, ond falle ddim. Persona 4, ti'n dweud? Persona 4 neu Fortnite, dim pa mood dwi'n rili. Okay, cool. Right, nawn ni gael y fanna then. Nos da pawb. Nos da. Ta-ra. Ta-ra.